Хысхы саңнары «Арға мӧрі» 15 чыл мының алнында наа хакас сарыннарын паза кӧглерін чон алнына сығарар пӧгіннең тӧстелген. Аның соонаң ол тиліп, бардтар, хакас кӧг тиріглерінең ойнапчатхан чайаачы паза фольклор ӧмелер аразындағы марығға айлан парған. Пайрамнығ чылда Кадышевтің адынаң культура кініндегі кічіг сценаға пос сарын кӧглерін пасчатханнар сығарлар. Анда полар номинация по хакас кибірлері, инструменттері, чатхан, хомыс хоостыра пос сағын полған сарыннарның авторлары ырлир. Паза по гитарадаң ма, аккордеон, баян, гармошкадаң, балалайкадаң ма ойнап сарнапчатхан оол-хыстар, ипчілер, улуғлар ырлирлар. Ӱзінҷі номинация фонограмма, эстрада оңдайынаң, ниме, пос пасхан сарынны ырлирлар. Хысхы саңнары «Арға мӧрі» чайаачы улусха тың тузалығ. Кӧзідімге, «Кӱн чахайағы» ӧменің устағҷызы Дмитрий Сафьянов чайаачы чолын пу марығдаң пастаан. 2006 чылда Аршанда ирткен хысхы саңнарында ол чиңістіг орынны холға кирген. 2006 чылдаң сығара, то есть, мин хаҷан даа ол тимненчем, андар аралазарға сағынчам, ам пу чыл кӧрінер, хайди мин анда аралазам, может, кем полар, пока чоохтабас. «Арға мӧріні» тимнепчеткеннер постың узын кӧзіт пирерге прай кізілерні хығырчалар. Иди 16 декабрьда 15 часта Кадышевтің адынаң культура кініндегі кічіг сценада пастағы таллағлар иртерлер. Мында олаңай ла сарнирға хынчатханнар, кӧг тиріглерінең ойнапчатханнар паза саблығ артисттер дее устарын кӧзідерлер. Соонаң артыхтарның артыхтары хал ойын турғыс пирерлер.